tempatnya bro di parit-parit sawit ya bro. Ini saya mau coba mancing di parit-parit sini bro. Nah, ini siapa tahu ada cintanya bro. Parit-paritnya kayak gini bro, airnya keruh. Waduh, siapa tahu ada cintanya ini parit sawitan, tapi airnya keruh banget bro. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Fishing. Kali ini saya mancing sendiri bro, kawan lagi sibuk, jadi saya mancing sendiri habis kerja. Ini mau mancing di parit sawitan bro. Jadi ikannya target nggak tahu lah, yang penting mancing. Karena habis hujan ini tadi masih ada itu yang jatuh nih airnya. Siapa tahu nanti ada cintanya ya bro. Oke bro, buat yang sudah dukung channel Yusa Fishing, saya ucapkan terima kasih, karena tanpa kalian channel ini tidak ada apa-apanya. Dan buat yang baru bergabung, silahkan gabung dengan cara like, komen, dan subscribe di bawah sini ya bro. Oke bro, seperti apa keseruannya, langsung saya mancing saja bro, karena sudah sore. Jadi mancing di sini gak perlu lama lah bro, yang penting ada waktu mancing 1 jam 2 jam itu sudah lama. Di sini setengah jam pun oke lah bro, yang penting mancing. Seperti apa keseruannya bro, langsung gas aja. Oke bro, ikannya sudah jumping-jumping. Ini karena saya tadi dadakan pakai umpan kloto ya bro, airnya keruh pakai umpan kloto, gak tahu yang makan orang, yang penting mancing langsung kan. Ketoknya di sini bro, mantap bro, lagi besar lagi bro, jos gandus lebih besar lagi.
babon bro. Ingatnya betok yang makan ternyata babon. Jos. Babon makin sore makin jos.
bro, karena sudah gelap, saatnya saya akhiri mancing hari ini ya bro. Hari ini saya mancing cuman dapat 2 ekor betok, yang lainnya mocel. Tapi tadi yang terakhir yang diingat betok ternyata bobol lembat, mantap bro. Jangan lupa dukung terus channel Chef Fishing dengan cara like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video Chef Fishing selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.